Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс веськыд эфирӧ ВКонтакте лист бокын либӧ Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. Талун миян студияӧ локтіс Анастасия Панюкова, творческӧй морт. Видза оланныд. Да, видза оланныд, Анастасия. Сідзи ми тіянкӧд договоритчим висьтавны тіян йылысь, мый ті творческӧй морт. А ставыс сы вӧсна, мый кор миян продюсер Светлана Макарова тіянӧс аддзис, вӧзйис миянлы эфирсӧ нуӧдны, и дерт жӧ ми пыралім тэнад контактын лист бок вылӧ, медым тӧдмасьны, коді тайӧ мортыс, сы вӧсна мый ми тіянӧс ог тӧд. И сэні ме аддзи, мый тіян зэв уна увлечение, зэв уна творческӧй увлечение. Ті сэтшӧм зэв разносторонньӧй морт, и кыдзи артмис, мый ті лоинныд татшӧм мортӧн, пӧддельнӧйӧн чужлӧм коми ныв? Ме, наверно, чужи татшӧмӧн, дзоля дырсянь, вӧлӧмкӧ, чукӧрта олӧма йӧзсӧ асланым улич вылысь и петкӧдла налы концерт, ачым пасьтася Алла Пугачёваӧн, наяс меным хлопайтасны и пӧдаркиястӧ сетасны. А сэсся школа помалӧм бӧрын ме велӧдчи, кыдзи шунысӧ, на одном дыхании, вот рочӧн кӧ шуны, колледж культуры помалі. И сійӧ вот, видимо, послужило тем, мый ме вот культура керкаын уджалі художественнӧй руководительӧн 10 воысь унджык. Вот. И сэки нин ті заводитінныд нуӧдны быдсяма гажъяс. Да. Кӧлысьяс, чужан лунъяс, организаторӧн лоин, гаж котыртысьӧн, да? Клубын уджалігӧн уна сикас мероприятиеяс, тематическӧй вечеръяс, конечно, быд сикасыс, и массовӧй мероприятиеяс, коді ывла вылын колӧ нуӧдны вӧлі. Но сідзи вӧлі обращайтчыласны йӧзыс, и юбилейястӧ нуӧда вӧлі налы, и свадьбаястӧ, и кӧлысьястӧ. Просто сымында мероприятиеӧн аслам олӧмын нуӧді уна. Тіян пыр артмис сёрнитны, паныдасьлыны йӧзкӧд. Тіян гӧгӧр пыр вӧліны йӧз. Сідзи вӧлі. Да. И тайӧ йӧзыс тіянӧс кыдзкӧ и поддерживайтісны, и туйдісны, и ті пыр велӧдчинныд, велӧдчинныд, велӧдчинныд. И ӧні зэв унатор тӧданныд, кужанныд, и сідзжӧ уджаланныд йӧзкӧд, да? Сідзжӧ уджала йӧзкӧд, социально-реабилитационнӧй отделениеын уджала, олӧма йӧзкӧд, инвалидъяскӧд уджала. Выль методикаяс налы ме сета, вот, например, улӧс вылын беддьӧн восточнӧй техникаяс йӧктам, сідзжӧ восточнӧй танецъяс йӧктам, сідзжӧ день красоты нуӧда, сэтшӧм лунъяс, самомассаж велӧда налы вӧчны, кияс бӧрсяс ухаживайтны кыдзи. Бабушкаяс просто на седьмом небе от счастья. Наяс менӧ прям виччысьӧны, а кор больничнӧй вылын, прямо шогалӧны, кор нин ме пета удж вылӧ. Тіян тайӧ основнӧй удж, да, ті сэтчӧ быд лун ветланныд уджавны, да? Да. Но тайӧ удж кындзис тіян ӧд эм на, кыдз бы тайӧ шуны, ме ог тӧд, хобби или мый, или удж, коді вайӧ тіянлы кутшӧмкӧ радлун, ті вӧчаланныд массаж йӧзлы. Да, ме и праздникъястӧ организуйтала, и кык во сайын ещӧ на ме велӧдчи массажист вылӧ. И сэсся думайті, кыдз нӧ эськӧ сійӧ позьӧ кыкнан направлениесӧ бы ӧтлавны. И вот ме сэсся решиті, а мыйла бы нет нуӧдны кӧ девичникъяс нывбабаяслы. Вот сэсся вот и вуджи девичникъяс заводиті нуӧдны. А девичник, вот, сійӧ артмӧ, ті чукӧртчанныд нывъяс, кытӧнкӧ, да, сэтшӧм сӧмын нывъяс, мужичӧйяс сэтчӧ, дерт, он лэдзӧй, да. И мый сэні ті вӧчанныд, ті сэн сёрнитанныд, мыйкӧ массаж вӧчанныд, рочӧн кӧ шуны, расслабляйтчанныд, мый сэні тіян артмӧ, вот татшӧм рытъясас? Мунӧны татшӧм вечер бӧртис нывбабаяс, кор гортаныс бӧр мунӧны, аттьӧалӧны зэв ёна, мунӧны быттьӧ на седьмом небе пӧ, зэв ёна кажитчӧ налы. Но ме и сы вӧсна ведь и организуйтчам, да, ведь мед нывбабаяс шойччасны душой и телом. А мый ми сэні нуӧдам, так как мый ме творческӧй морт, вот татшӧм, да, ме гӧгӧр уже чукӧртчисны и косметологъяс, и тарологъяс, и астрологъяс да, и артистъяс, и музыкантъяс, вот быд сикас творческӧй йӧзыс ме гӧгӧр. И сы вӧсна вот кор организуйтам вечеринка, ме приглашайта, например, тарологӧс, кутшӧмкӧ рейки, например, специалистӧс, сідзжӧ банщицаӧс, например, ну и массажистъяс, соответственно, ароматерапевтъясӧс тоже корлывлам. Вот, ми сэн налы массаж вӧчам, хамамын наясӧс зыралам, баняын наяс лолаласны, ароматъяс быдсяма, бассейнын плавайтасны, акваэробика вӧчасны, сідзжӧ йӧктам бассейн пытшкас, движениеяс петкӧдлывлам. Сэсся, конечно, ми за круглым столом пукалам, ворсам, быдсяма сёрнисӧ нуӧдам, тарологкӧд найӧ паныдасьласны, каждӧй кутшӧм налӧн юалӧм тарологыслы. Найӧ сы вылӧ ӧтвӧт получитасны. Зэв уна, зэв уна тема улӧ, быдсяма тема улас, вот ми чукӧртчылам. В общем, зэв гажа ставыс прӧйдитӧ. А сэтчӧ тіян дорӧ локтӧны сэтшӧм нывъяс, аньяс, кодъяслӧн кутшӧмкӧ сьӧлӧм выланыс сьӧкыд, кутшӧмкӧ, ну, мытшӧдъяс олӧмас, или быдсямаясыс локтӧны? Быдсямаясыс, да, Наташа, быдсямаясыс. Код, например, оз тырмы сійӧ общениеыс, вот прям оз тырмы налы шойччыны, окота налы. Может, тӧдсаяскӧд локтӧны, вот группаясӧн, например, корпоративнӧй вечеринкаяс тоже локтӧны. Да, тайӧ тіян кутшӧмкӧ разовӧй мероприятие или кутшӧмкӧ курсъясӧн колӧ ветлӧдлыны, мед тэнад ставыс бур лоӧ? Старайтча, конечно, стабильнӧ нуӧдны, но зэв уна босьтӧ кадсӧ. Конечно, ме основнӧй удж вылысь локта, сэсся пукся компьютер сайӧ, мыйкӧ сценарийяс придумывайта, кутшӧмкӧ программаяс. Ме ог тӧд, узьла ли ог ли, асывнас тай чечча да быттьӧ эг узьлы. Сэтшӧм ощущение. Но старайтча эськӧ быд тӧлысь, может быть, куим тӧлысьнас ӧтчыдысь. Дерт, колӧ стабильность мед вӧлі. Сы вылӧ кад колӧ да. Сэсся уна кор тадзи, например, запланируйтан, гижсясны нывбабаяс, и сэсся кодкӧ ӧтик висьмас, мӧд висьмас, сэсся котырыс быттьӧ чинас. Вот. То есть, кыдз бы хочется, чтобы мед некод эз вись, мед локтісны сійӧ вот запланированнӧй кад кежлас эськӧ. Вот. Да, а ті вот тадзи нуӧданныд тайӧ ставсӧ, сёрнитанныд сэн, унатор тіян уджыд программа, асьныд сэні ті шойччанныд жӧ, или кутшӧмкӧ вот кор сьыланныд-ӧ, овлӧ сэтшӧм, мый вот йӧзыскӧд сёрнитан, зэв уна сьыла босьтӧны мукӧд йӧзыс. Ті асьныд кыдзи шойччанныд? Вот сэні накӧд жӧ, или кутшӧмкӧ тіян эм торъя шойччӧм? Ме, наверно, шойччынысӧ ог и куж. Збыль. Да? Ме зэв ёна кӧсъя прям ачым шойччыны, но ог тӧд, коркӧ кадыс сэтшӧмыс лоас ли, оз ли, но ме шойчча, эмоциональнӧ шойчча. Даже если ме мудзи, ме мудзи кыдзкӧ быттьӧкӧ на радостях мудзи. И сійӧ мудзис абу сэтшӧм лёк, как бы приятнӧй мудзис. И вот, Но таысь ті, артмӧ, босьтанныд кутшӧмкӧ эмоцияяс, конечно, да, сӧмын плюсъяс, сӧмын плюсъяс. Вечеринка, да, сэтшӧм нывъяслӧн вечеринкаяс йылысь неуна сёрнитыштім нин. Ме тӧда, тіян ещӧ овлӧны гожӧмнас, да, ті кытӧнкӧ кар сайын, воздух вылын, сынӧд вылын, вӧрын ли кутшӧмкӧ мича инын тоже чукӧртчыланныд. Сэні мыйсяма тіян сэтшӧм, но, шуны кӧ, тусовкаяс, да, артмӧны. Тусовкаяс, да, позьӧ шуны. Йӧзыс, карса олысьясыслы оз тырмы именно сійӧ природаыс, вӧр-ваыс сійӧ оз тырмы, вот, чтобы наполниться ещё и этим. И сы вӧсна вот тайӧ гожӧмнас ме нуӧді слёт массажистов. Выльгортын сійӧ вӧлі, экоизбушка. Сэтӧн ми арендуйтім, ветлім баняӧ, а как раз сійӧ веськаліс Ивана Купала кежлӧ, и ми имитированнӧй костёр вывті чеччалім. Сідзжӧ миян вӧліны хороводъяс, быдсяма хороводъяс, ставыс сывлавлін вӧлі. Вот. Сэсся ми и массажъястӧ сідзжӧ делитчим массажъясӧн, коді мый кужӧ, кутшӧм выль техникаяс, сійӧ ставыс тоже вӧлі ывла вылын. Вот. Сёйим-юим, гажӧдчим, баняӧ ветлім, шойччим, тибетскӧй чашаяс улын куйлім, расслабляйтчим. В общем, супер. Сійӧ тіян ӧтчыд вӧлі, тайӧ медводдза? Сійӧ, да, вӧлі дзик первойысь, но нывъяс уже гижӧны нин: «Анастасия, когда будет следующий там слёт?» Вот. Просто ме как бы сьӧкыд, кадыс оз тырмы. Вот. Уна, уна мӧвп юрын и Уджыс уна, да. А татшӧмсӧ вот тӧвнас, гашкӧ, видлыны кӧ татшӧм паныдасьлӧмъяссӧ, позьӧ. Позьӧ, да. Сэні уже дзик нин мӧд пӧлӧс. Сэні мӧд пӧлӧсджык лоӧ, да. Колӧ всё равно шонтысьны, пырны керкаӧ. Ме тӧда, тіян вӧлі сэтшӧм зэв интереснӧй тор, массажнӧй баттл. Да. Тайӧ миян эм неыджыд видеоролик, вот тайӧ массажнӧй баттл вылысь, мый сэні вӧлі, кодъяс сэні вӧліны, режиссёрӧс кора пуктыны, вайӧ перво видзӧдлам. Уважаемые коллеги, мастера, активные зрители и прекрасные модели. Приветствую всех на первом городском баттле массажистов. Со татшӧм интереснӧй ролик, сэтшӧм дзонь шоутӧ сэні вӧчӧмныд, и барабанщикъяс, и йӧктісны сэні, и сэтшӧм, и выступайтінныд. Мый сяма тайӧ баттл? Вай та йылысь сёрнитыштам. Зэв интереснӧ. Да, зэв интереснӧ. Тайӧ инициаторнас вӧлі Анатолий Мелехин, коді важнӧн кӧсйӧма тоже организуйтны татшӧм мероприятиесӧ, и ме сійӧс сыкӧд паныдасим. Толя, давай вӧчам, давай. Ме прям ӧзйи сылӧн идеянас, мися, ме татшӧмсӧ тоже вӧлі кӧсъя, но тэкӧд, мися, ми вӧчам, прям супер, мися, лоас. И вот сійӧ как бы вӧлі инициаторӧн, организаторӧн, а ме сылы отсалі сценарийсӧ гижны, сэсся вот ведущӧйялі. Аслым эськӧ окота жӧ вӧлі сэтӧні массажас участвуйтны, но ме выборыті нуӧдны. Да, зэв вӧлі гажа, и волісны, и выступайтісны, и гитаристъяс вӧліны, и барабанщикъяс, полнӧй шоу, йӧктісны, сьылісны. Чукӧртчисны, артмӧ, уна массажистъяс, да. И ставныс петкӧдлісны ассьыныс техникаяссӧ, кыдзи коді кужӧ вӧчны. Да. Кодлӧн техникаыс, вот, сейчас колӧ вӧлі, мед и мича вӧліс, видзӧдчӧ, да, сійӧ массажсӧ вӧчигас. И мед кутшӧмкӧ полезность вӧлі, интереснӧй мед вӧлі. Ну, артмис, правда, неыджыд комокӧн дзоляник, но сійӧ ничего страшного, кыдз сійӧ шулӧны, да. Поэтому ме думайта, мый первой вот та баттлыс, кодӧс Анатолий Мелехин лӧсьӧдіс, и ме сылы отсалі, ме думайта, мый артмис зэв бура. Массажистъяс, кодъяс участвуйтісны, унаӧн ведь вӧліны, и миян ведь ещӧ зрительяс вӧліны. Зрительяс вӧліны, налы тоже зэв ёна кажитчис. Ме думайта, мый позяс сэсся ӧні вӧчны мӧд шаг, и тайӧ баттлсӧ татшӧмсӧ уже выль вдохновениеӧн, выль идеяясӧн, прям ещӧ бурджыка вӧчны. Да, позяс, дерт. Миян ӧні неыджыд реклама лоӧ, а сэсся водзӧ сёрнитам и тайӧ баттлъяс йылысь, и тіян удж йылысь. Реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, ми водзӧ сёрнитам Анастасия Панюковакӧд, творческӧй морткӧд. Анастасия, вот тайӧ батлъяс йывсьыд вот реклама водзвылад ми сёрнитыштім. Ме кыдзи гӧгӧрвои, сэні вӧлі некымын модель. Сы вӧсна мый ӧти мортыс сійӧ став та мында массажистсӧ, дерт жӧ, сійӧ эз бы вермы терпитны, сы мында кисӧ, сы мында техника, модельяс вӧліны тіян сэні. Кодъяс найӧ вӧліны, кыдзи сэсся бӧрыннас, мый найӧ шуисны вот тайӧ та пыр прӧйдитӧм бӧрын? Куим нывка миян, куим блок вӧлі, и вежласьӧмӧн наяс мунісны, кыдзи найӧ асьныс шуисны бӧрыннас, лэбим пӧ, эг пӧ кокӧн мунӧй, а лэбим пӧ. Да. Но, наверное, сійӧ кывыс лэбӧмыс, и уже позьӧ думыштны, мый налы кажитчис. Миян продюсер Светлана Макарова тшӧтш вӧлӧма тіян модельӧн. Да, вӧліс, сылӧн проблемаяс вӧліны мышку вылас, сійӧ бӧрыннас на кольччыліс массажисткӧд, и сы кузя наяс вот сёрнитісны, сылы ещӧ усиленнӧйджыка на вӧчалісны. Но вот тоже кажитчис сылы, и муніс прямо быттьӧ бурдӧмӧн. Водіс висьӧмӧн, муніс бурдӧмӧн. Массаж миян вот зэв уна техникаӧн ӧні вӧчӧны, да? Ті кутшӧм техникаӧн асьныд уджаланныд? Став техникасӧ тӧданныд или эм кутшӧмкӧ медся радейтана, медся эффективнӧй, рочӧн кӧ шуны? Первой техникаыс, конечно, сійӧ общеклассическӧй мунӧ, да, общеклассическӧй, сідзжӧ лимфодренажнӧй, да. Но сэсся ме велӧдчи ещӧ, кроме этих классических техник, ещӧ велӧдчи восточнӧй техникаяс вылӧ. Кыдзи гуаша, например, да, огненнӧй массажъяс вылӧ тоже. И мен сійӧ огненнӧй массажыс прямо сьӧлӧм бердӧ пырис, кажитчис сійӧ. Сійӧ огненнӧйыс артмӧ, сійӧ мыйкӧ вӧчӧм бӧрас ӧзтан. Да. Первой вӧчан мышку вылас и кок вылас, в общем, бӧр поверхность вылас массаж классическӧй, ставсӧ разминайтан, вот, сэсся сійӧс тупкалан полотенцеӧн, пӧсь ва полотенцеӧн, и прыскайтан поверхностьсӧ спиртӧн. Вот. Сэсся сійӧ спиртсӧ, кыдз вот тэ сійӧ резлін, сійӧ тэ ӧзтан. Вот. Мортыслы сійӧ нинӧм лёксӧ оз вай, безопаснӧй. Вот, потому что ӧдйӧ выдыхайтчӧ спиртыд, но мортыс прогревайтчӧ. Шоналӧ, да. Висьысь местаясыс ставыс шоналӧны сылӧн. Вот. И вот некымын заход сійӧ тэ вӧчан, сы бӧрти тэ сійӧ пӧсь полотенцеяссӧ убӧртан и вӧчан медовый массаж. Быттьӧ мортыс ловзьӧ, выльмӧ. Вот. То есть коді прӧйдитліс сійӧ массаж, вот сійӧ терапиясӧ, да, коді ме вӧчлі, ставныслы зэв ёна кажитчыліс. Тайӧ массаж вӧчӧмыс, ме вот кӧсъя юавны, всё-таки кутшӧмкӧ психологическӧй отсӧг сетӧ или вир-яйыдлы, тушаыдлы тоже отсӧгсӧ сетӧ, или сэні, кор тэнад кутшӧмкӧ действительно сьӧкыд проблемаяс мышкад, да, сэні колӧ мӧдпӧлӧсджык массажъяс вӧчны. Тіян всё-таки массажыс сійӧ мый? Мортыслы отсалӧ ловзьыны духовно, юрнас шойччыны, ловнас шойччыны. Да, тэ прав, и сідзи, и сідзи, конечно, локтӧны разнӧй клиентъяс, разнӧй девушкаяс, и мужчинаяс локтӧны, и челядьтӧ вайӧдлӧны, да, вот, и, конечно, ӧні нывбабаяс вывті уна ас выланыс босьтӧны, на свои хрупкие плечи, шуам, да, а организмыд слабенек, и оз выдерживайтӧй, сэсся юръясныс висьӧны, мышкуыс висьӧ, голяныс висьӧ ставыс. И, конечно, медпервойӧн, шуам, да, ме кӧсъя, мед нывбабаыс шойччас, и юрсӧ массаж вӧчам, и голясӧ, и мышкусӧ. Да, овлывлӧ сідзи, мый массажыс только как бы муртса отсалӧ. Колӧ обратитчыны ещӧ, может, медучреждение, врач дорӧ. Овлывлӧны сэтшӧм висьӧмъяс. Но в основном, коді ме дорӧ эз волы, наяс прям сэсся ещӧ локтӧны повторнӧй курс вылӧ полгода мысти. Полгода. Ме сразу шуи, хотя бы ӧтчыдысь полгоданас, мися, массажтӧ вӧчӧй. А то сэсся сы мында висьӧм нажӧвитанныд. Но сійӧ да, наверно, кыдзкӧ и ловтӧ, кыдзкӧ сӧстӧммӧдӧ татшӧм массажыс, да, и ловтӧ кыпӧдӧ, и оздоравливайтчӧны, уджавны сэсся вермӧны водзӧ. Ті ёнджыкасӧ, кыдзи ме казялі, да, уджаланныд нывъяскӧд, аньяскӧд. Мыйла тадзи? Мужичӧйяс тіян дорӧ вӧзйысьлӧны, оз эськӧ? Вӧзйысьлӧны да, ог на лэдз. Да. А мыйла нывъяскӧд сӧмын? Мыйла нывъяскӧд? Меным кажитчӧны нывбабаяс, кодъяс ӧні развивайтчӧны, зэв интереснӧйӧсь найӧ. Наяс ӧні выбирайтӧны сэтшӧм аслыныслы хобби, и ме прям впитывайта налысь кужӧмлунъяс, прямо ми быттьӧкӧ обмен энергиями миян на костын. И ми вот татшӧм вечеринкаяс бӧртис прямо мунам, быттьӧ ставнымлы лоӧ лӧсьыд. Но шуам, ме мыйкӧ сеті, меным сетісны. Вот миян ӧта-мӧдкӧд делитчим. Ага, энергообмен. Энергообмен миян вӧлі, да. Но овлӧ жӧ, наверно, быдсяма йӧзыс овлӧны, сьӧкыд йӧз овлӧны жӧ, да? Код бӧрся колӧ сэсся быттьӧкӧ сёрнитӧм бӧрын ли мый ли асьтӧ кыдзкӧ бурдӧдны. Сэтшӧмыс овлӧ. Бурдӧдны овлывлӧ, да, вӧліны сэтшӧм случайяс, мый мен ковмыліс даже обратитчыны рейки специалистъяс дорӧ, найӧ прям ме дорӧ кутчысьлісны и чиститлісны менӧс, да. Эмӧсь сьӧкыд йӧз, конечно, но ме старайтча сэтшӧм йӧзыскӧд кыдзкӧ бурӧн, не ёна взаимодействуйтны. Вот эмӧсь. Мыссьыны душ улын, душ улын мыссьыны и, наверно, оз ков думайтны, мый мортыс сэтшӧм тэнӧ вермас мыйкӧ кыдз бы ёрны ли ещӧ мыйкӧ. Оз ков думайтны. Оз ков сійӧ эскыны, да? Оз ков эскыны, да. Ага. Да, эм сэтшӧм вот выражение нӧшта, век живи, век учись, да? Вот сійӧ кыдз бы зэв часто кылан сэтшӧм шуӧмсӧ. Ті тайӧ вот поговорка, пословицаыслы кыдзкӧ тоже мыйкӧ керанныд, придерживайтчанныд. Пыр велӧдчанныд мыйкӧ выльторъяс. Да, кажитчӧ велӧдчынысӧ, выльтор тӧдмавны зэв ёна кажитчӧ. Вот. Да ӧні олӧмыс сэтшӧм. Ӧні олӧмыс сэтшӧм, и колӧ унатор кужны, унатор вермыны. Вот. И сы вӧсна вот и велӧдча. Тӧдсаяс, ну, как бы, взаимодействуйта мӧд специалистъяскӧд, нывбабаяскӧд. Ветлӧдла коворкингъяс вылӧ, встречаяс вылӧ, вот, развивайтча, да. Интересно. А ті верманныд асьтӧ казьтыштны, например, шуам, вот 10 сайын, да, кутшӧм ті вӧлінныд и кутшӧм ті ӧні, ёна вежсинныд, или ті век татшӧмӧсь вӧлінныд? Унджыктор, наверно. Но ме унджыктор куті кужны, да. Унджыктор ме куті кужны, тӧдӧмлунъяс менам, конечно, содісны. Может, неуна спокойнӧйджык лои, водзынсӧ быттьӧ прям вот, ух, вот татшӧм вӧлі прям. Прям. А ӧні быттьӧ неуна спокойнӧйджык. Вот. Ачымӧс кужа киын кутны. Вот. А сідзи пыр творчествоын, да. А ті верманныд шуны, мый тіян вот тайӧ уджыс, да, нывъяскӧд удж, массажъяс вӧчӧм, тайӧ кутшӧмкӧ, но ӧні зэв популярнӧ сійӧ психологическӧй, да, отсӧг, миян ӧні зэв популярнӧ ветлӧны психологъяс дорӧ, налы норасьны, найӧ сэсся кутшӧмкӧ кытыськӧ тэн пытшкӧссьыд, челядь кадся дырся ті ли мый ли перйӧны сійӧ став проблемаяссӧ, и ставсӧ быттьӧкӧ тіянлы разложитӧны, да. Ті асьнытӧ верманныд шуны татшӧм вот психологӧн? Только тіян мӧдджык техникаяс. Да, мӧдджык, ме аслам контактын гижи кыдзи, ме кыдзи быттьӧкӧ вая радость, да, радость. Радость души, сійӧ вот праздникъяснас, да, вечеринкаяснас. И радость телу. Телу это вот кыдз ме как массажист муна, да, вот сійӧ. Отсаланныд. Отсала. Йӧзыслы, да. Аттьӧсӧ шуӧны тіянлы? Зэв ёна аттьӧалӧны. Да. И ме зэв рад, мый эмӧсь йӧз, да, кодлы ме верма сійӧ ставсӧ сетны, отсавны. Сійӧ, наверно, менам предназначениеыс, как бы, как человек, приносящий радость. Да, да. Вот, как призвание. А ті он кӧсйӧй видлыны асьныд, гашкӧ, кодӧскӧ велӧдны? Мед тіян дорӧ локтісны йӧз, гашкӧ, колӧкӧ, тіян дорӧ вӧзйысьлісны нин, вот, Анастасия, велӧд миянӧс вӧчны массаж, велӧд миянӧс сёрнитны йӧзкӧд, велӧд миянӧс овны, вот кыдзи тэ кужан овнысӧ. Татшӧм кутшӧмкӧ вӧліны обращение? Меным, да, кыдз бы предназначение, унаӧн нин мен висьталісны, обращайтчылі быдсяма сикас специалист дорас, и ставныс в один голос мен висьталӧны: «Тэ должен преподавайтны». Вот. Тэ преподаватель, тэнад кывйыд прямо по сердцу, прямо тэныд колӧ висьтавны, сёрнитны йӧзыскӧд. И вот ме ӧні думайта, вот ставнас, мый ме владейта, мый жӧ ме должен сетны йӧзыслы, преподавайтны, кутшӧм направление серти. Или же сійӧ лоас актёрское мастерство челядькӧд, например, да, ораторское искусство, допустим, сценическая речь, йӧктӧмъяс, или же сійӧ действительно кутшӧмкӧ массаж лоас, например, да, а может, ещӧ мӧдтор мыйкӧ. Ӧні выль, вот сійӧ улӧс вылад ми занимайтчам, да, вот, так что, может быть, сійӧ улӧс вылад да бедьяснад занимайтчыны, тоже сійӧ как преподавательская техника. Ну да, но тіянлы, асьныд шуан, кадыс оз тырмы, да? Кадыд оз тырмы. Колӧ мыйкӧ выбӧритны всё-таки ӧти направление. Потому что кор уна направление, тэ шыбитчылан ӧтила, тэ шыбитчылан мӧдла, сэсся заводитӧ юрӧй висьны, но колӧ семьядлы уделитны кадтӧ. И кагаыдлы тоже. Вот сы вӧсна как бы ме ӧні куті задумывайтчывлыны. Думайта, ме гожӧмӧдз всё-таки определитча, кутшӧм направление ме кута развивайтны основнӧя и ёнджыка. Медым лоны в ресурсе, да? Кыдзи сійӧс шуӧны тай. А планъяс тіян водзӧ вылӧ кутшӧмӧсь? Ме эфир водзын тіянкӧд неуна сёрнитыштім, ті кӧсъянныд нуӧдны бал. Мый сяма тайӧ бал лоӧ? Ме ог тӧд, меным зэв ёна кажитчӧ эпоха 19 века. Именно пушкинская эпоха, да, кор вот сідзи олісны, ме историясӧ зэв ёна радейта. И сы вӧсна ме прям быттьӧ вися сійӧн, кыдз позьӧ даже шунысӧ, бурӧн, да, вися. Ме зэв ёна кӧсъя сійӧ балсӧ нуӧдны. Ӧні кӧсйи выль во кежлӧ нуӧдны, но менам эзджык артмы. Кадыс эзджык ло, колӧ мед унджык вӧлі всё-таки кадыс. Но думайта, мый ме всё равно сійӧ реализуйта, ассьым мӧвпсӧ, мечтасӧ, шуам, да. Сійӧ лоӧ, конечно, бал-маскарад. Йӧзыс локны долженӧсь обязательно, девушкаясыс мича кузь платьеяс. Мужчинаяс сійӧ, мужичӧйяс тоже фракъясӧн, да. Сійӧ маскаяс. Сэні долженӧсь обязательно лоны йӧктӧмъяс. Вот именно сійӧ йӧктӧмъясыс. Парах, вальс, мазурка, полонез и сідз водзӧ. Сэтӧн долженӧсь и лыддьыны, кыдзи водзын вӧлі кывбуръяс лыддьӧны, да? Сійӧ эпоха сэкся кадся, миян ӧні зэв уна йӧз, кодъяс мича гижӧны. Мича гижӧны. И вот сэтшӧм йӧзсӧ надо пригласитны, кодъяс бы лыддисны ассьыныс кывбуръяссӧ. Но и унатор, конечно, мӧдтор, сэтчӧ и локтасны музыкантъяс и артистъяс, кыдз бы и шоу неыджыд, но и сідз водзӧ, конечно, и мастер-классъяс, может, кутшӧмкӧ играяс, игра застольнӧйяс, сэк вӧлі покер ворсӧны. Ӧні миян карточнӧй играяс, например, кутшӧмкӧ сэтӧні «Сила женщины», «Путь души», уна тема вылӧ эм карты. И сійӧ ставсӧ позьӧ ворсны. И унатор, унатор, в общем, мӧвпыс, юрӧй, меся, потас, наверно. Но тайӧ, да, тайӧ бы вӧлі зэв сэтшӧм интереснӧй проект, кытчӧ позьӧ вот быдӧнлы пырӧдчыны, да, нывъяслы, мужичӧйяслы, да, и челядьӧс позяс вайӧдны, гашкӧ, сэтчӧ, да. Анастасия, кадыс миян эштіс, к сожалению, эг унатор йылысь удитӧй сёрнитны, но мӧдысь, гашкӧ, коркӧ воланныд на миян студияӧ, зэв ыджыд аттьӧ, мый аддзинныд кад, волінныд миян дорӧ, и сиа тіянлы век жӧ паныдасьлыны пырджык югыд бур йӧзкӧд. И налы ті сетінныд мед мыйкӧ, и найӧ мед тіянлы тшӧтш. Аттьӧ зэв ыджыд. Зэв ыджыд аттьӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияын вӧліс Анастасия Панюкова, творческӧй морт. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян локтас студияӧ выль гӧсть, а сідзкӧ лоас выль сёрни. Ме янсӧдча тіянкӧд, став бурсӧ.